Ni thaizing ah Pathian zaangfahnak in dam tein Bawipa thawh ni kan phanh caah tampi ka lawm. Rami nan dihlak cung zong lawmhnak tampi ka ngei. Nan dihlak pakhat cio Bawipa thawh ni thluachuah um cio ko seh. Nikum ah thla hnih thla thum biakinn ah i pum kho lon kan um. Kan i pumh caan hnih khat zongah mi tlawmte kan i pum. Nihin ah cun biakinn kan khat. Pathian thluachuah a si. Hi bantuk hi Laimi Lairam lakah Khrihfabu hi bantuk nganpi Pathian nih thluachuah a kan pek i kan cangvai kho lengmang ka ruah tikah hin lawmh lo in ka um kho lo. Hmundang vialte nakin ICBC Khrihfa pumhnak hi tlolh lo ka duh bik. Ni thaizing i nu pathum hnai hlan sakmi kha Laimi khuazei dah khat luk hla ṭha kan hmuh khawh hnga ti khi ka ruat. Kan cawlcang chin lengmang in ka ruat i kan Khrihfa upa hna nih phaisa hnon kholh i sut lawng te hna hong thawh hna khin ka zoh tikah ka lung a tling ngai. Atu lio kum hi tu kum hi kan cawlcangh kum si rua tiah kan Khrihfabu hi ka ruat. Sunday school lei an cawlcangh ning ka zoh. Mino an cawlcangh ning ka zoh. Nu nan cawlcangh ning ka zoh. Upa nan cawlcangh ning ka zoh. Le vision school hna kan ngei. Sunday school building khi caan nan ngei cun va zoh u law an ṭamhmi ka zoh tik kan i zan kan va zoh i zeitin ram hin an ṭamh khawh ka ti. Khua khua an ruat kho ngai te. Le kan Khrihfa upa zong tu hi Israel tlawn in i tim October thla an va kal taktak an kir lei can piang thar dih nawn lai ti hi ka zumh pah ko. Le nan pianthar ning kan chim te tiah kan ti cio hna hau te lai kan ti kan rak kir tikah hi bantukin kum khat a bu bu in va tlawng lengmang u si law tu kum ah Khrihfa upa Khumvei ah Sunday School sasama vei chin ah mino a vei nolh ah khin nubu a vei chin vei li vei nga kum ah khin nutar patar zong kan kal ṭhan te ko lai. Cucaah kan Khrihfabu cawlcanghnak hin a phunphun um ko selaw hi bantuk hin Khrihfabu cu ṭhan ti cu si ko cu. Mah kan ṭhan kan cawlcangh lio ah hin nan i tel lo sual kha ka phang ngai. I tel dih u, zeiti tal cun i tel dih u, thlacam in maw, pekchanh in maw, hlasak in maw, mizaw va ve in maw, thla va campiak in maw, a phunphun kan nei cio. I tel cio i zuam u. Culo cun hmailei kan fon lio ah kan in thlautak sual hna lai ti ka phang ngai. Cucaah ṭang cio u, kan Khrihfabu aa thlen lio si. Nikum dongh lei ah pastor pathum kan kawl i an pathum te nu lawng te kan lak hna cheu cu an ka ang ko. Ziah nu lawng te cu an kan ti. Pathian nih a kan hruai nu lawng te a kan hmuhpiak ko kan ti. Atu ahcun nu pathum ruang ah maw zeicah dik kan cawlcang ngai i Pathian nih thluachuah a kan pek nu pastor pathum zong hi kan thluachuah phortu an si kho lai tiah ka ruat. Kan hnu zarh dih nawn ah vei kan i pumh donghnak ah khan Sama Biak Ṭhahnem nih Mizoram lei refugee pawl an va zohkhenh ning le an va len ning le thla an cam ning le laksawng an va ṭhenh ning video na kan piah. Ah, a ṭha tuk ka ti. CBC USA pa le pawl rianṭuan har hmanh sehlaw hi tluk nan va ṭuan kho ṭhiamṭhiam cu ṭha tuk. Kan i lawm. Pathian nih nan ṭuanmi vialte kha thluachuah pe ko seh ti ka thlacamnak si. Cun pakhat te van nolh ṭhan ka duhmi cu Kawlram Kawlram mipi bawmhnak ah America cozah nih thil ṭha pakhat an tuah lai, an tuah timhmi a um i ka rel tikah ṭhat dawh ngai si. Burma Act an ti atu thlakhat hnu ahcun an ve US Congress nih an pass theo lai. Mah cu pass ding ahcun min tampi kan thut a hau. America hin Laimi thong 60 thong 70 kan um kan ti i America cozah sinah mah kha Obama Act kha kan pass piak ko law ti min a thumi thong nga lawng kan si rih. Thong 60 hrawng cu kan cang rih lo. Le cucaah cun ICBC zong cang ve usih law nan min ṭhut te kha ṭang ve cio law ka duh ngai. Tampi Laimi nih kan ṭhut, Kawlmi nih Karen, Kachin kan ṭhut si ahcun thongkua thonghrapi thongkul hna kan phanh a si ahcun US lei Congress nih an kan el kho lai lo ti ka zumh ko. Na min ṭhu cio u. Upa nih nan thiam lo cun mino khi ka khin gym le zong khin rak um law an website cu burmaadvocacygroup.org si ko. Mino nih ma cucu nan nu nan pa bawm hna law US citizen kum 18 la cung vialte nih min thut khawh si. Kawlram a kan bawmtu ding ah makha thil ṭha pakhat si lai ti kha ruahnak ka ngeih caah ma cucu phungchim hlan ah ka von telh ta. Nihin phungchim ka, ka timhmi hi A min ah a title ah Ṭhi pali ka ti. Zeidah si ṭhi pali cu tan ti lai ma cu zeidah si ti nan hal ding kha ka duh pah caah ka, ka telh hrim. Ṭhi pali. Mah hihi ka hnak a ka dohtu um caah ṭhi pali in a phi ka pek lai ka timi si. Baibal ca ka rel ta lai. Korin kuat khat a ngan 15 a hme pathum in ka thok lai. Ka rak hmuhmi kha nannih kan pek chin hna. Cucu biapi ngaingai si. Cucu zeidah a si tiah Cathiang chungah a rak i ṭial bantuk khan Khrih cu sualnak caah a thi. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Cathiang chung i aa ṭial bantuk khan an vui i nithum ni ah thawhter a si. Cun Peter sinah khan a lang, lamkaltu 12 dihlak sungah khan a lang. A zultu 500 leng renglo sinah khan voikhat te a lang. A cheu cu an thi cang nain a cheu cu an um rih. Cun James sinah khan a lang i lamkaltu dihlak sin zong khan a lang. A hmanung bik ah ka sin zongah a lang ve. Paul a ṭialmi mah hi Paul ṭialmi hi kan Bible cathar chungah hin the New Testament chungah hin hmasa bik i ṭialmi si. Mark thawngṭha pali chungah Mark thawngṭha kan hmasa bik ṭialmi si nain AD 50 le 65 an ṭial. Mah hi Paul a ṭialmi hi AD 55 ṭialmi si. Bawi Jesuh thih hnu kum 22 ah a ṭial. Zeidah law ti ahcun Guamara mi fale nau nan um. Kum thong hnih ah nan phan hika hin. Atu kum 22 a si. Kum 22 ah kuam kong kha ṭial ti hna su tampi nan ṭial kho rih lai. Cu bantuk si. Paul nih Bawi Jesuh Khrih a sin a langh hnu kum 22 ah mah hi cakuat hi ṭial. Kan zumhnak hrampi a thawk. Mirang holh cun creed an ti. Mah cu ṭial ca a thawk. Mah hi thawngṭha bia hi aan khamhtu hna dah kaw si a ti. A biapi bik a ti. Mah cu thawngṭha cun Bible Cathiang nih a ti bantukin an thah, sual ruangah thihnak a tong. Cathiang nih a ti bantukin an phum i nithum hnu ah a tho. Mah kha kan thawngṭha bia muru cu si. Kan hnu zarh ah March thla ni 33 ama Mission Sunday a si. Thawngṭha bia ka chim. Mission Sunday ah thawngṭha hi zeidah a si ka ti. Thawngṭha ka timi cu sau nawn te ka chim. Pathian nih vawlei a dawt, a fapa kan pek, a fapa nih vawlei kan a dawt, a thi, sual ruangah a thi, a tho ṭhan, vancung ah a kai, a ra ṭhan lai, Amah sinah kan umter lai, zungzal nunnak kan pek lai timi khan thawngṭha bia a tawinak bik cu si. A muru cu zei ka ti kha? A thi i a tho ṭhan ti a muru si kan ti hna. Mah cucu nihin ah hin Paul nih a ṭialmi a si. Thawngṭha bia chimmi vialte lakah mah cucu muru. Ka sia ka herhtermi pahnih cu a um. Mah hi kong ah hin. Pakhat cu a si tiah cun Muslim pawl Bible ca chungah khin Muslim pawl Bible cu Quran an ti cu mu. Quran chungah khin a ngan pali a hme 157 ah zei an ti dah tiah Jesuh cu a thi lo, a tho ṭhan lo ti um. Hei, an Bible ca chungah ma cuti an ṭial. Cun a pakhatnak kan hak ah ka dohmi cu thongkhat zakua 83 ah German pa nih Karsten an timi in ca a ṭial. A ṭialmi cu Mirang holh in Jesus lived in India a ti hoi. Jesuh cu India a um, cuka cun a thi, a thlan zong Kashmir a um rih, a ti. Mah cucu America kan um ah hin high school nan kai zongah, college nan kai zongah, nan rianṭuannak zongah a titu an um sual ahcun hna an hnok ve sual hna lai ti ka phan caah nihin chim kaa tim. Mah kha chim ka timh tikah khan nan i cinken awk dingah ṭhi pali ka phuah. Ṭhi pakhatnak thah a tong. Ṭhi pahnihnak thawhter a si. Ṭhi pathumnak an ton. Ṭhi palinak thlarau in kan sinah a um. Mah kha pali kha nan i cianken dingah ṭhi pali an thah, a tho, an ton, thlarau in kan sinah a um. Philh hlah u la tiah ka duh. Kum khat chung ka phung chimmi, kum hra chung ka phung chimmi nan va cinken lo zan nihin ni te tal hi cing keng tuah. Bawi Jesuh Khrih an thah timi hi Paul nih a ṭial AD 55 ah. Kan Bible ca chungah hin thawhṭhannak timi mah tein biathlam tiang ah hin thawhṭhannak ti mirang holh i resurrection hi vei 44 um. Mah kha kan thawngṭha bia in Bible cathar hi AD 100 chung an ṭial dih. Quran cu zeitik an ṭial? AD 610 ah. Khoi he dah kaa bochan deuh lai? Bawi Jesuh Khrih a thawh i a thih hnu kum 50 60 a ṭialmi maw? A thawh ṭhan hnu kum 6 hnu i ṭialmi dah? A cuai thlai lengmang tikah a dang tuk tiah ka ruat. Cucaah kan Bible cathar nih resurrection timi thawhṭhannak timi hi mah tein biathlam tiang vei 44 tlawm bik a um. Cun a thi a tho ṭhan timi biafang lawnglawng hi ka rel tikah vei 21 a um. Cucaah kan Bible ca nih hin Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan ti hi a muru kan Bible ca muru cu a si. Mah kha khel awk ṭha lo a thi. Kan Bible ca chung lawng si lo hmatin Khrihfa si i Bawi Jesuh Khrih thi a thi ti a ṭialtu hi Rome Bishop an timi Bishop Clement nih AD 96 a ṭial i kan caah Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan ti a ṭial. Kan Bible ca chung um lo, a caṭialmi um ko tu zong ah AD 96 ah ṭial. Cun Smyrna khua i Bishop Polycarp nih AD 156 ah a ṭial i ka caah a thi i a nung ṭhanmi bawi a telh rih hoi. Khrihfa Bible lengah cun Khrihfa a si lomi nih an ṭial rih hoi. Khrihfa si lomi cu hodah si? Rome senator. Senator cu America in senator nan, nan hngalh ko zeitluk in aana an ngeih ti. Rome senator amin ah Tacitus. AD 110 ah a ṭial. Jesuh an timi mifim pa cu an thah. Cu pa cu amah zultu nih Pathian bangin an biak. Khrihfa si lo, Rome senator si a ṭial. Pahnihnak ah Judah mi lei historian tuanbia ṭial thiamtu Josephus nih AD 112 ah a ṭial hoi. Jesuh Khrih cu vailamtah an khenh chih a ti. Judah mi si, Khrihfa si lo, a ṭial. Cucaah Jesuh Khrih a thi timi hi kan Bible ca chungah um lengah Bible leng a ummi Khrihfa bishop hna nih an ṭial lengah Khrihfa zong a si lomi hna zong nih an ṭial caah a thi ti hi zumh lo awk ṭha lo. Cun Judah mi hna nih caan ṭialmi a um hoi. Mah cu caan ṭialmi cu Mah cu ca chungah cun an ṭialmi kha 500 hrawng a si, AD 500 hrawng a si. Quran an ṭialmi hlen kum 100 ah an ṭial. Zei an ti? An timi cu Jesuh an thlai. Jesuh thing an thlai. Judah mi hna nih AD 500 an ṭialmi a si. Cucaah Pathian zummi hna siseh, a zummi Khrih kan Bible caleng ummi zong si hna seh, Judah mi zong si hna seh, Lawki mi zong si hna seh Jesuh a thi timi kha an ṭial tam ngaingai. A thi lo a timi, a tho lo a timi Quran lawng kha zei tehte dah a ngeih ti hal ah a hau. Zei tehte an ngeih ca dah hen ṭial khawh? Khrihfa mi nih tehte kan ngei tluk han nei maw ti kha ruah ngai hau. Keimah ka zumh ning ahcun Khrihfa mi nih tehte kan neihmi a nei bal lai lo ti ka zumh. Pakhatnak, pahnihnak cu a tho. Hi a thawhmi hi hla zong kan sak, bia zong kan chim, ca zong an ṭial. A tho timi hnu hnu ah Paul le timi ah Peter sin a lang. A zultu 500 leng sin a lang. James sin a lang. Zultu 12 sin a lang. A hmanung bik kei ka sin a lang. Paul nih AD 55 a ṭialmi lengah chap awk tampi um rih. Thomas sin zong a lang ti um rih khah. Zultu pasarih ngatlai an kal an pasarih sin a lang ti zong um rih khah. MS khua lei ah zultu pahnih an kal le Bawi Jesuh Khrih an ton ti zong um rih khah. Cucaah a tho ṭhan timi hi nu zong nih an hmuh. Judah mi phung ah nu i tehte cu ka zumh awk a tlak lo an ti zungzal. Te ah tuci zung ah nu nih a ra i bia chimmi kha anih cu nu si kan la lai lo ti si zungzal. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan i nu hna nih an va hmuh tikah an le Bawi Jesuh Khrih thlan a lawng ko an ti an hmuh tikah an le a le Peter le Johan an va chimh hna tikah nu cu zumhtlak lo si an ti kho ti lo. An chim ning a zoh tikah ah pakhat khat cu um lai tiah an va le. Peter le Johan cu thlan an va le. Peter nak Johan ṭhawng deuh rua, thlan a phan hmasa. A um ṭung lo a ruak ti si. Thlan a lawng. Johan a van zoh, a thlan cu puan lawng a hmuh. Peter ra ve a zoh, a um lo. An khuaruahhar. Zeitin bia an phawh copmi cu thlan a cawngtu ralkap hna nih tlangbawi ngan hna an vong chimh hna i cuticun a thlan a lawng ko, a um lo, thlan khar zong a ong kan ih khat that chungah an ti tikah zei tlangbawi hna nih kha bia phuah cop ko u, kan ih that kar chungah a zultu hna an ra i an fir ti ko u, mah cu ti nan ti cun Herod nih aan that hna lai lo. Okay, lih bia an phan. Kan ih that chungah zultu hna an ra an fir. Sihmanhsehlaw mah kha nih khan mipi an lung a tlinh hna lo. Zeitindah an ihthat chungah cun zultu hna Jesuh Khrih an thah tikah an ṭih i khuazakip ah a lemi vialte hna zeitindah razau cun a ruak can fir lai. An zum lo bak. Cucaah Peter le Johan khuaruahhar in a um. Johan thlan chung a vong lut. Ruah awk um ngaimi cu Johan voikhat a von zoh cang, a um lo ruak. A vong lut ṭhan. Amah an tuamnak puan le a lu an tuamnak puan a hmuh tikah a zumh ti a um. Zeicah Johan nih a voihnihnak a luh i a zumh? A zumhnak cu a puan amah a ruang a ruak an tuammi an ṭemnak kha khiangrang puan saupi sipi 22 hna a sau an tuam, an ngerh, an ngerh, a lu kha puan dang in an tuam i a ruak an chiahnak hmun bak ah khan amah ning tein tlep tein a um ko. Johan nih a vong lu a zoh tikah aw mi nih an lak i an tuah an ṭemnak puan an phoih i an fir si ṭung lo. Amah tein pei a zu in aa zu i a thawh hi tiah a hmuh hnu ah a zumh. Mah kha Bible ca kan rel tikah kan ṭhelh ṭheo. A puan an tuamnak kha mah ning tein a um, a zu tein aa zuk. Hohmanh nih ti khawh phun si lo. Bawi Jesuh Khrih ruak tuamnak lawng si. Thlan a lawng, a tho, a tongtu tampi an um. Nolh lengmang ahcun nolh awk ṭha hnga lo, hau lo. An thah, a tho, an ton. Muslim Quran a ṭialtu kha an ṭial tikah a pawngkam an, an Bible ca an pawngkam khan an rel ahcun Bawi Jesuh soinak tam nawn te um. A soitu hna nih Jesuh cu a thi lo, a tho lo an ti tikah an dirhmun kha theih khawh a si. Cu bantukin German pa Gerson nih Gerson nih a ti ve tikah Jesuh cu India va um i Kashmir ah thi khin an phum timi kha amah catial ning ah I am not a Christian. Khrihfa ka si lo a ti pa si. Cucaah cun Khrihfa si lo pa nih Bawi Jesuh Khrih cu India a kal timi kha zumh awk tlak khi si lo. Cucaah cun kan zumhnak khi kan zumhnak khi catial in a um an holh kan an nunter an hmuhmi nan theih an chim. Paul nih a timi zei ti si ahcun hi thawngṭha bia hi hi thawngṭha bia hi a hmaan lo an ti si ahcun zei ti Paul nih hi thawngṭha bia hi a hmaan lo a titu an um si ahcun thawngṭha bia kan ngei lo. Jesuh Khrih a thi i tho ṭhan ti thawngṭha um lo cun thawngṭha kan ngei lo a ti Paul nih. We have no good news to preach without resurrection. Jesuh Khrih a tho ṭhan timi thawngṭha um lo cun thawngṭha chim ding kan nei lo. A tho ṭhan ti lo si ahcun zumh ding zong na ngei lo. A thawh ṭhan lo ahcun Pathian lih kan puh. A thawh ṭhan lo a si ahcun a thi ciami Khrih chungah a thimi ciami zong an tho ṭhan lai lo tinak si. A thawh ṭhan lo si ahcun kan ruahchannak he va hi kan vawlei nun chung lawng a si ahcun zaangfah awk bik tla kan va si hnga dah a ti. Paul din ning cu ma cu si. Ka van nolh ṭhan hmanh lai. A thawh ṭhan lo thawngṭha bia chim ding kan nei lo. Zum awk nan nei lo, zum awk kan ngei ve lo. A thawh ṭhan lo sin Pathian lih kan puh. Pathian nih a thawhter kan ti caah. A thawh ṭhan lo sin a thi ciami vialte an tho ṭhan lai lo tinak si. A thawh ṭhan lo a si ahcun zei kan nun chung cu ruahchannak kan nun chung lawng a si ahcun zungzal ca a si lo cun zaangfah tlak bik kan va si hnga. Cucaah Paul nih a timi cucaah Jesuh Khrih cu a thawh ṭhan cang caah zungzal nunnak cotu kan si. Roma ngan pali a hme 25 kha zo la van rel ta hmanh ning. Roma ngan panga hme 24. Amah cu kan sual ruangah thihnak phakter a si. Pathian he kan rin, kan rem, kan remnak ding caah nunnak ah thawhter a si. Kan sual caah thi, thiamcotermi kan sinak ding caah nung. A thi he biapi, a nun zong he biapi. Nung hlah seh thi lawng si hlah khamh kan si hnga lo. A thih kha kan ca biapi tuk. A thawh ṭhan zong kan ca biapi tuk. A palinak thlarau kan sinah a um. Bawi Jesuh nih van le van i a kai hlan ah zeitindah bia a cah tak hna zultu kha van le vawlei i nawlngeihnak vialte cu ka sinah pek si cang. Va kal u law miphun vialte kha a ka siter a zultu va siter hna u. Hihi philh hlah u. Nan sinah zungzal in caan dongh tiang ka um lai. Hihi philh hlah u. Nan sinah zungzal in caan dongh tiang ka um lai. Bawi Jesuh bia. Amah Bawi Jesuh Khrih bia ṭhan Johan ngan 14 he 17 ah biatak thlarau cu ka pa nih an pek hna lai i zungzal in an umpi hna lai. Amah cu nan sinah a um i nan chung i a um caah amah cu nan hngalh. Amah cu nan sinah a um i nan chung i a um caah amah kha nan hngalh. Bawi Jesuh Khrih nih nan sinah ka um lai a timi hi thlarau in dawk kan chungah um cu. ka nolh ṭhan hmanh lai mah khakha. Bawi Jesuh Khrih nan sinah ka um zungzal lai timi kha amah thlarau in rawh kaw kan sinah um cuh. Korin kuat khan a ngan pathum he 16 ah Pathian biakinn nan nan si kha nan i hngalh i Pathian thlarau nan chung i um zong kha nan hngalh. Roma ngan pariat a hme pakua ah ahohmanh Khrih thlarau a ngei lomi cu Khrih ta a si lo. Sihmanhsehlaw Khrih kha nan chung i a um si ahcun thlarau cu nan caah nunnak a si. Mah khakha Khrihfami kan nunnak biapi tuk. Nan sinah ka um zungzal lai. Thlarau kan pek hna nan sin um zungzal dingin nan chung i um ca nan hngalh. Khrih thlarau nan ngeih lo cun Khrih ta nan si lo. Khrih nan chung a um si ahcun thlarau kha nan nunnak a si. Lamkaltu hna cauk an han thawk tikah Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan van a kai hlan te zeiti hna thlarau i lak u. A thawn a thaw chuah hnawh hna i thlarau i lak u. Vawlei nan hrenmi hren a si ve lai, vancung i thlah a simi hrenmi thlah a si ve lai. Pentecost ni ah an dihlak tein thlarau in an khat. Khrihfa upa pasarih an thim hna, an pasarih tein thlarau in a khatmi an si. Cucaah lamkaltu cauk khi thlarau tuanbia ti khawh si. Thlarau hruainak lawng tein a kal. Mah kha kha Khrihfabu thazaang cu a si. Stephen lung, lung in an cheh that. A thih lai te zei ti? Bawipa Jesuh ka thlarau hi na kut a kan pek. Bawipa Jesuh bia na ruah ka thlarau na sin a kan pek. A chap rih zeiti Bawipa Jesuh hi hna hi an sual man hi ron cawh hna hlah, ron ngaithiam hna. Thlarau a ngeimi hna nih cu mi an ngaihthiam kho. Cucaah a tawinak in ka chim lai. Nihin ni zongah mah khakha kan tonmi, kan neihmi, kan experience mi si awk si. Hlaphuahmi hna nih an timi kha van, van nolh ning. Hla tu lio ka suk pah ṭheumi cu minung fimnak nih mi a nung a thleng lo, minung thiamnak nih mi a sersiam lo, Pathian thlarau a si. Pentecost ni ah mi thongthum thlengtu, Peter biachimmi thluachuah petu, Pathian thlarau a si. An sak ṭheo. Kan tuanbia kum thong hnih chung ma khan sak peng. Kan hla cauk chung zongah 349 zeidah a um? Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw lungrethei ka um lio ah hin kan sak si lo mei? Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw lungrethei ka um lio ah hin a nawlnak zeitindah kan sak a si a ruah a ruah ka hngalh ka ngaihchiatnak a ruah ko nitlak cu a har i zan zong sau hmanh sehlaw khamhbawi nih a ka ruah ko kan sak peng thlarau kan ngeih caah Korin kuat khat a ngan pahnih hme hleili ah zeiti sihmanhsehlaw thlarau a ngei lomi hna nih cun cu bantuk cu an hngal lo. Pathian laksawng sung bik a si ti zong kha an hngal lo. Hi bantuk thil hi cu thlarau kan sinah um ko, nunnak kan pek kan timi hi bantuk thlarau thilri hi cu thlarau thawng lawnglawng in hngalh khawh a si. Vawlei mi nih an hngal kho lo. Thlarau lawng hngalh khawh a si. Cucaah Roma ngan pali hme 25 a chimmi kan sual ruangah Jesuh Khrih a thi. Thiamcotermi kan si dingah Jesuh Khrih thihnak kan tho ṭhan. Kan zumhnak hrampi thlarau a ngeimi nih cun hngalh, a ngei lomi nih zeihmanh si lo. Cucaah Quran a ṭialtu hna nih thlarau an ngeih lo cun zeihmanh an thei lo. German pa zong nih thlarau a ngeih lo ahcun zeihmanh thei lo. A theitu nih cun kan ca a sunglawi. Mah khakha thawngṭha bia i thawngṭha taktak thawhṭhan ni thawngṭha cu si. Ngakchia bik kan si zongah upa bik kan si zongah kan caah kan sual man ah thi thiamcoter ding kan si dingah a tho ṭhan. Philh hlah. Tlawng sianginn na kainak zongah, college na kainak zongah, na rianṭuannak zong khuazei paoh ah philh hlah. Kan thawngṭha bia muru si. Kan sual ruangah thi thiamcoter ding kan si ding a tho ṭhan. Thlarau in a kan umpi. Cu thlarau nih in hruai peng hna seh, thazaang zong in pe hna seh, kum thar kan phanh tikah hin 2022 hi a thar in nung usih. Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian, van le vei Pathian, ICBC na dawtmi fale hna hi zei ruang ko ah dah a hlei in thluachuah na kan pek? Zei ruang ko ah dah nangmah thlarau hruainak kan hmuh? Kan hngal dih lo. Na ṭhat ca lawnglawng a si. Nihin zongah thlarau in kan umpi, na biathli kan chim, na fa kan sinak kan hngalhter. Kan Bawipa an thah, a tho, an ton, thlarau in kan sinah um ti kan i fian pen zungzal nakhnga kan Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfahnak kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Thawngthanh ding kan nei ma?